Ih hnoi yie mbuo aengx daaih mborqv biouv. Ih hnoi 12 hlaax 18, yie mbuo aengx daaih mborqv biouv yie caux nyei baeqv ninh hopv jienv coffee wuov maengx wuov, hopv coffee. Domh mienh mbuox heuc haaix nyungc nor? Jiem mienz nor. Heuc jiem mienz nor, gengh kuh muangx gau, jiem dapv gaanv dapv buangv mienz aqv, wuov nyungc mienz wuov oc. Naaic yie la'guaih baeqc hnangv oc. Ziouc gengh heuc duqv kuh muangx dingc aqv, ga'sie mbuox gengh, mbuox heuc hnangv nor, mienh yaac za'gengh hnangv nor, eix leiz yaac hnangv nor, zoux haaix nyungc yaac gengh zoux duqv longx, za'gengh nzueic haic oc, longx haic oc. Mangc jienv ninh mborqv mingh aqv oc. Ninh tee off aqv. Wuov, gox dingh loh mangc gaax. Muotv naaiv ndiev loh, ga'sie nzueic dingc aqv. Jiex ndaangc dueiv mingh mi'aqv loh. Mangc gaax yie oc, mangc gaax yie se nqa'haav. Daaih jiex njiec naaiv mborqv yaauc oc, ninh mborqv gauh go yie oc. Ting daaih mingh zaqc daaih. Zaqc douz ninh nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc, Ziouv ceix fuqv bun.